Tini yo khakchangma suh khe ma tongphi ou, chung nai le nma tini yo chung nai ye khna le nma khe chini Bru Baptist Church Assembly waiching ni ma tini yo Damparingpui yo ong ye tong ou. Abini report dei khe chung bara khe ye je gothemo dei khe chung tini yo nailai nai, are ong ba ye joto chung nainai rao yaphang ching ye mchu daoh souh ri ye chung naimai sing khe ham nai. Hing khe tini yo chung nailai ye, salai ye, sung ye khnalai nma khe chini Bru Baptist Church tini raisamo ni ching ye tini jora wo haba kaham khe ka ye, chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, abo dei khe tongnai rao zaga zaga wo chini Christian ni tuithelaimo dei yo kaham bai khe ye jati yo haba kasa ye tini jora phai ye tong ou. Are ong ba ye tini assembly waiching ni mani dei khe ye tini yo chung chini ES, Executive Secretary hing yag ou, ES, bo khe chini BBC Bru Baptist Church wo le tuithenai houhgra thaoh song ha. Hing khe chini headquarter office wo se taoh wo chung bo bini ES ni table wo, chini BBC yo ni office wo le bung no houhgra thaoh, are ong ba ye chung tini yo kautma samha chung sa ye khnalai nai, taoh wo sung ye khnalai nai khe na. Skang thaoh wo achu khakchangma suh khe ma tong ou. Tini yo joto suh chung salai ya khosning skang, ang sungchumo khe nini mmung gboi le maja phi chung no sa ye khnari mai sing khe. Aini mmung khe Joudin Sanga hing yag ou, skam ha wo achai ye, ro tormo thing wo kau skam mmung no phai le tong ou, Reverend Joudin Sanga. Khe Reverend Joudin Sanga hingmo khui ye Kaubru mmung rao pho tong ou, khe painji rao le tma phi? Kaubru mmung sol phah ya, painji khe Toimoi. Painji khe Toimoi, khakchangma suh khe ma tong ou. Taoh wo ni chini ES, chini BBC manang ni ES se. Khe achu nung le snungmo nini rungmo rao le bsa ha jora, taoh wo jora wo le? Isor yagmo bai being dei khe kchu, abo dei khe ongmo ni kau le ong ya. MA khe correspondent wo, philosophy wo la ou pai ye, akhe BD, Bachelor of Divinity, bo khe Theological College raisamo ha, BD pai khe MTh, Master of Theology hing ye Synod of Serampore dola wo semai, semai wo no pai tong ou, 2019. Khakchangma suh khe ma tong ou, tini chini ES ni bini Isor kau ni lama wo rungmo rao pho chung taoh wo hnalaipai ha. Hing khe ES ong ya khosning skang wo nung pastor ongmo chung si ou. Are ong pho ES ong ya khosning skang wo pastor ongmo le bo simsuh kakhamo? ES ong ya khosning khe ang BD jokhon 2011 wo pai ha sing khe BBC wo pastor khe la ou, Isor nangkhruhmo bai. Abro nching wo pro pastor ong ye office wo bosi tham chung ma tong ou. Bosi tham pore wo tre Ujang Longtlai area coordinator dei khe ye borsa tongpai ye, are ong khe MTh tre further study thanng man khe chance mai ye thanng baoh wo. Bo ES ong ya khosning le bosi broi, bosi ba dei se ong ha. Ajang Longtlai area coordinator ongpai khe tre bosi noi MTh pai khe Tuipibari pastor wo borsa tongphi ha. 2018 wo se ang paimo, sorry, taiphuh wo pau tham sei. MTh khe 2018 wo pai ha sing khe paimo borsi wo no Tuipibari Muja pastor wo tong ha, abo khe semai wo khe bro tre samung kta dei wo daito mai tong se. Abo ong khe bosi ba dei khe. Khakchangma suh khe ma tong ou, pastor bosi ba tui no ha, ongpai ye taoh wo khe bung ES ni yakmar no mai ye, tuithe ye tang ye tong ou. Hing khe taoh wo chini Bru Baptist Church ni bsing yo le pastor le khrouh msuh kaphi ye tong taoh wo jora wo le? Taoh wo dara wo khrouh chidouh chung ka ou. Khakchangma suh khe ma tong. Ong khe bo chini headquarter office wo tangnai le, ta khe taoh le khrouh msuh tui kaphi tong? Headquarters wo tangnai khrouhchi chung kalai ou, taoh wo jara wo le. Khe state to khongtham ha, Mizoram, Tripura, Assam, boro wo BBC tong ou. Hing khe Assam wo le pastor muja kemsuh ka? Assam wo pastor muja khongha dei khe chung kláising ri ou. Abo ni mmung khe Katakhal pastor muja hing tong ou. Khe North Thinglian muja hing tongphi ou, abo North Thinglian khe Mizoram bsing se tong ou. Are phi pho North Thinglian muja bsing wo mondoli kbangma Assam wo kláising nai pho no tongphi ou. Are bo muja khongnoi dei khe pho no saphi mai ou. Assam. Khe Tripura wo khe muja kemsuh na? Tripura wo muja khongnoi. Longkai muja hingmo bai Naising muja hingmo tongphi ou khongnoi. Khe Mizoram wo khe muja? Tripura wo khe muja chung joto se khongchiktham ka ou BBC wo. Abo ong khe khongbroi. Ajang state phathar ong ha sing khe, khongskouh Mizoram wo tong. Khakchangma suh khe ma tong taoh wo jora wo. Khe Nokhla mondoli hingmo local church le joma wo kemsuh kaphi? Local church khe chini statistic taoh ni latest wo chung nuhmo dei khe 104. Rzaha khongbroi dei khe. Mondoli, Nokhla mondoli khongzaha khongbroi taoh wo tong na. Ong khe khakchangma suh khe ma tong ou tini yo, chung khna ha taoh wo jora wo chini haba kamo, chini Bru Baptist Church ong ye chung khathoinai ongmo dei khe haba kamo. Ong khe taoh le, chini headquarter office wo tangnai time pho chung khnamo khrouhchi ka ou. Aro wo khe daito wangmung khe baohlai ye tangmo rao de tongphi? Department dei khe ye chung wangtring khe khe tongmo le tong ou. ES khe ro ni head of department dei khe ong ye tong ou. Abo ni tola wo taoh wo literature department rao pho no tong ou, in charge tong ou. Akhe literature department bsing wo pho tre Sunday school department tongphi ou. Abo dei khe Sunday school pho wangtring khe chung in charge khe songlaimo le tong. Akhe FOD hingmo tong ou, Fellowship Organization Department hingmo. Brao khe broi dol bai juaing dol, KJD, BBD hingmo ja. Brao pho no, brao ni wangtring khe organizer rao tong ou. Khe abo thaohphi ye account section wo tong ou, accountant, cashier hingmo tong ou. Akhe, book room hingmo rao pho no tongphi ou, abo dei rao in charge gbangma tong ou, tre department dei khe le. Khakchangma suh khe ma tong ou, tini bodei khe ye, chini Bru ni office tong sna, chini Bru ni khathoimo ni wo, tini bodei khe office rao chung ching chung wo ranlai ye kaham khe ye, tuithelai ye, tini jora kaham khe Isor asirbad ye tong hing betha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Hing khe, bo, chini headquarter office wo pho property gbangma manoi kaham noiphi sna chung Isor yag ye pailamaimo rao pho tong ha. Hing khe gari rao pho no tong ha. Khe bo gari rao le bsa mari phi? Bo gari khe chung, being ni kcham second hand pailamo se. Kláima khe mai mi se. Being kha phoih ye, are khe chung no kha tongsong ye rimo. Ro ang ye sung ya khosni maimo se. 4 lakhs rao bai khe de mai sa do, ang pho sisouh thaih ya khe ongphi thanng, ang souhphai ya khosni last of month thing. Hing khe chung nouhkhla wo solar plate set pho no nuh ou. Khe bo ni dam rao le joma wo bsa hang no? Bo solar power plant hing ou bo khe, bo khe, off grid solar power plant se. Bini power khe 10 kilowatt. 10 kilowatt ong khe watt dei khe sa ni khe 10,000 watt se. Bo ni dam company price wo le 15 lakhs, lakha chra. Pa installation charge, carrying charge bai khe brao punglai ha sing khe 15 lakhs rao no. Are phi pho chung kpal tongphi ye sorkari rao no subsidy bai khe chung saing ye maimo se bo le. Abro wo 2,60,000, 63,000 bai chung mai mi se. 2,63,000 bai. Abro wo, Pa installation rao pho no engineer team rao brao company ni ching phai ye chung no free khe ye abo installation charge rao pho no nang ya. Akhe Kolkata ni ching brao hor bimo charge rao pho no nang ya. Aro lakha noi saisi kurtham wo se pah klái sing tha. Khe chung tre sung ye khna le naima khe, Bru Baptist Church raisa droi ongphuh bai, ta khe taoh wo bosi skuh chi tuilai thanng ha, bosi chi lai thanng ha, boro wo chung raisamo bai tini jora wo haba kamo rao chung taoh wo chung sung ye khnalai nai. Hing khe chung jokhon BBC raisa droi phuh wo chini pastor bangma tong ou, aro phuh wo, aro phuh wo le theologian, Isor kau snungpainai de bang, snung ya rao de bang phi. Bru Baptist Church raisamo hingmo ni dei wo brouh ban khe confusion tongmai ou. Bodei khe ye nalpal khe chung office kalai ye ongthangmo khe 2009 wo nching ye. Baptist Church of Mizoram, BCM rao chung no bodei khe ye inauguration brao chung no phiao ri ha. Abo ni buskang wo 2007 wo BBC hing le chung ba le bahchalai ha. Arphuh nalpal khe chung bodei khe office khe ye kalaimaimo le kule kroi khou. Akhe bodei khe finance dei rao pho nalpal khe chung present ye assembly rao kaham khe ye chung khasa khanang khe present maimo. Bodei khe present maimo nching wo 2009 wo nching no saphi sna. Aboro khe 29 lakhs poila wo chini budget snamo tong. Bodei khe 29 lakhs wo nching ye, tini jora wo haba rimungma pho no kaham gbangma tong ou. Taklai wo chini taoh assembly chung rilai ye tong ou, salai ye tong ou, ro wo chung chini budget proposal wo khe 87 lakhs rao ongsa ye tha chini rimungma wo. Khakchangma suh khe ma tong ou, raisa phuh bai taoh wo chung hisab lai nai sing khe, chini rimungma, Isor no manoi rimungma, rangkho poicha rimungma betha khe haba lakh lakh khe ye kasa ye phai msong ha. Lai thanngnai raisa droi phuh wo lakha kholpheh skuh wo raisamo, taoh wo lakha kurbroi, lakha kurbroi, kurbroi kesni no ha ne? Kurbroi kesni, lakha kurbroi kesni, abo suh taoh wo nai ong ye tong ha, aro ma betha khakchangma suh khe ma tong ou. Khe pastor pho no jokhon chung raisa phuh le, theologian, non-theologian, theologian snung yama bai khe ye raisamo bai no taoh le theologian krung krung, MTh rao, abo dei khe chini thing yo gbangma mai ye thanngma betha khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe taoh khe la, thaohsouhmo khaoh bai chung tuisanang sing khe hamnai taoh khe, bangmo sing brouh. Mang ba ye, Bru wang, abo dei khe jati wang wang khe ye dormo, bodei khe nangphi nai BBC le Bru ni se Bru wang khe bahchamo se bo le gothe ya. Hing hingmo deima ada brouh khe mchi ya ongnaima tongpai ou, aro ong ba ye abo no, jang chini ES achu mannang, bung sa ye, je gothemo ni khe chung no buja ye khnarimai sing khe hamnai. Khakchangma suh khe ma tong. Bo ni kautma no chini Bru jati bai, abo dei khe ye, chini Bru ong ya pho tre tre jati rao pho question ongmaimo gbangma tong ou. Mchi phlehnai rao pho no tongphi ou, akhe mchi tongnai rao pho mchi souhmai ya khe ongnai rao pho no tong ou. Question pho no jang jang ching ye chung berai ha sing khe jang jang thanng khe malaimo pho no tong ou. Ma ong BBC, tma ong thing yo Bru hingmo rao, tma ong thing yo Baptist hingmo rao hing pho no being question no. Are bo bodei khe chance kaham mai bo khakchangmo ni kau saphi ou. BBC hing ye chung no bahcharimo, chung bodei khe ye ongmo ni ortho sanai ha sing khe chini Bru ni tongmung chámung, skangther wo saphi ya ni pho khe nang ou. Chini Bru ni tongmung chámung no nai ha sing khe, bo North East region no chung are khe naimo ni jora wo pho jati ha se khe rangkhau poicha ba le tong pho tongmai ou, are phi pho dol manang wo, chini jati manang wo se chini khaphang pho no ha se khe ye kchoih ha khe ong ye tong ou. Akhe jati dei khe barkhouh ye thanngnaima ni theka channel no hing phi sna Ingraji kauma chá ye. Channel mungha pho kroi kho khe ong ye tong. Channel le chung banang le chounglai ou, are phi pho thir khe lamai ya kho khe tini jora ong ye tong. Are ba wo Bru Baptist Church hingmo ni ortho le tini abo purthimbi ni mmang dei khe ye chá thanngnaima mangthaoh ya ye, chini Bru jati wo Isor ni ha war ye, yarung kái ye, war thanngnaima ni khe ye, ro Isor bai chung no káiri yagmo hing ye chung le choung la ou. Ma hing ya sing khe, Mathai, Khupor Kaham Mathai soimo bsong 6 tang 33 wo chung nai ha sing khe, Isor ni tongmulthihma, bini ha bai bini tongmulthihma no se skang rtuh ye la ha sing khe, abo ni pore wo chini mmang ni nangmo kmamo le joto suh Isor ri nai hing ye samo dei khe ye. Isor no se chung skang rtuh naima ni khe chini channel, Bru wo, BBC se chung le taoh dara wo le, kaham ong khna hing ye chung ma choung ou. Are ba wo Bru wo BBC khe hing bahchamo le Isor no rtuh la naima ni bo panda wo Isor chung no channel banang ri mna do hing ye chung choung ye la ou. Khe phola ni dei yo tei phuh wo chung sa thanng, mmang dei khe pho uaingsouh nai ha sing khe, tini purthimbi ni dei yo being chu ye thanngmo dei rao, bini jat, lekha pora being chu ye thanngmo, abo dei khe bini institution chu ye thanngmo dei rao, institution hing ya sing khe mondoli pho ong ou, mondoli ya rao pho no ong ou. Abo dei khe being haba karuh karuh ong thanng ye thanngmo chung nuh ou. Akhe purthimbi wo dol international rao trusted organisation hing ye being approve mo le bo mondoli se. Mondoli no se being trusted, the most trusted organisation hing ye being recognize khemo le mondoli se. Are ba wo purthimbi no wo kaphlamai naima ni khe ye dol, tini being khathoimo dol khe ong ba wo, bodei khe pho no chung kpal nang khe ma tong ou. Khe bini mondoli dei wo chung nai ha sing khe, bini mondoli dei wo chung tongmo dei rao pho nai ha sing khe, kaham ma no, Isor ni kau, Isor no chung bajumo, Isor no chung rtuhmo dei no, ma sing khe bo mondoli wo pho, tei phuh sa ye thanng di, mmang, phola mang hamma ni ma mang thai ye, mmang dei khe pho hamsa thanng nai khe nang ba wo. Aboro se channel chung tongmo ba chá ni chá chá ya. Aboro pho BBC hingmo ha sing khe, taoh le Isor chung no bosi chi chung no tuithe ha. Assembly pho chung chini kau bai khe chung aing khelai ou, chini aing dustur chung sunglai ou, haba pho no chung lalai ou. Ma sing khe being dei khe ye haba kuar khe ye la thanngmai naima le ong ya khou, tma maya sing khe chini rungmo simo kái ya khou, rangkhau poicha pho no kái ya khou, chini brouh, tini sorkari nanan rao bai khe salai thanng naima jat jat pho no tong ou, abo dei khe project ktor khe ye lamai ya ongmo le chini taoh ni bahchathai, askasa taoh chini bahchathai wo chung ong ya khoumo. Ma sing khe taoh ni dara wo pho Isor tuithe ye betha khe no haba karuh karuh khe no ha. Taoh wo, taiphuh wo chung sa ye thanngmo dei khe ye development, infrastructure development dei rao pho no ha. Akhe taoh wo chini khaphang wo tongmo le khakchangmo Isor ni thing pho chung ma sa pho ni kau le. Bo BBC bahcha pai ye, bahcha ya khosning bai bahcha pai ye ni chini jati ni tongmung, chini jati ni khaphang no chung analyze, study khe nai, nai mi. BBC bahcha ya khosning chini Bru ni khaphang, khaphang kchai ong ya bai khe chung tong ou. Khe taoh wo BBC assembly ma se khe chini Bru ni khaphang nuhmaimo le motor, gari phai pho chini andra, akhe chánai dol rao phai ha sing khe sbo ni gari bai phai ha, Bru ni gari se bang thanng Mizoram wo pho. Akhe bo BBC ya khosning chini Bru gari tongnai sisa droi se. BBC assembly ongsa droi phuh rao le being jat ni gari bai khe se chung phaiphai ou. Taoh le tini dei rao pho Bru ni gari saoh phraoh khe are khe ong thanngmo rao pho chini khaphang taoh le kchai tha. Chini khaphang kchai tha. Jatre wo le chini khaphang kchai ya. Abo thaiha. Akhe tre thai ni ma wo le BBC ong ya khosning chini kuare nouh chung tang ye khom tongmo rao naiha sing khe, concrete building tangnai keha bo kroi. Taoh le chini BBC hing bahcha ye, BBC ni khom nouh rao pho naiha sing khe, kuare nouh rao pho project kuare nouh tangnaiha hing ye la sing khe, sathe rao pho thongla le cement bai khe chung kái ya ni man khe, chung pai ye tha. He abro ni ching yo pho chini khaphang kchai ye tha hing ye chung simai ou. Jatre wo, chung khaphang bro le omor khe chung tong ni mang ni ya na dou hing ye khaphang chung chung ye tongmo. Akhe development khaohkhlo bai khe ye pho, purthimbi ni khaohkhlo bai pho, abo dei khe ye kchai khe ong man khe chung chung ya manoi rao chung chung ye mai tha taoh wo le. Abo dei khe. Akhe chini khaphang chungmo pho se jatre kchoih ong tongmo ni slái taoh le kuaruh kuaruh khe tha tongma ong ha sing khe. Jatre wo le bo district, Aizawl district bai Lunglei district, ujang Lawngtlai district chung malai ya, krunglai ya. Jang bai berai phaiphi ya nai pho se chungha khe, khaphang wo mai ya nai, phai rao ya khe ye, hakchal yag ye, bo Mizoram sing pho se are khe tong. Phathar Assam, Tripura le sa ni thaoh tong se. Taoh wo le bo BBC bahcha ye assembly rao pho chung phailai ha. Ujang Mizoram thaohmo Ngalim Luidi rao pho chung tong ha sing khe, Assam rao, Tripura rao chung. Wa wai le Bangladesh ni ching pho phai ou. Bo molo pho Bangladesh rao phai ni man khe brao choung ye tong. Are phi pho brao ni samung khe pheh bo phai mi. Abo dei khe chini krunglaimo, tre sa jati dei khe chung krunglaimo ni dei yo pho ham ye thanng ha hing ye chung nuhmo. Abo dei yo pho nuhmai ya, abo msero pho chung development gbangma khe bo BBC bahchamo ching chung mai ye thanng. Akhe tre sa ni mchumo le human resource development wo, taiphuh sa ye thanngmo dei khe ye, BBC jatra chung bahcha droi phuh rao le theological train, theology snung ye baihkhouhnai pho bang ya khou. Akhe snung ni mchunai pho kroi, gbang kroi. Snung sao ye tongnai keha kesu tong ou. Tma sing khe taoh ni dei khe ye snung mchunai khaphang juaing wo kanai kroi. Taoh wo bo BBC bahcha pai le, abjang khaohkhlo bai mkha ri nai, theology snung mchunai gbangma ongpai tha, baihkhouh thanng ye tongnai pho tong. Akhe phuh rao le BD, MTh hing ye mmung khuanai pho gbang kroi khou. Taoh wo chung dei rao pho, bodei khe BBC ong ye, BBC ong ya khosni no BD le snung le snung ha, are phi pho khroh Isor bodei yo kláikhlai ri ye, MTh pho no bodei khe BBC ni dei yo chung ma snung ou. Taoh wo pho chini pastor khrouhnoi, BD keha Reverend Lalnunzira hing nai AIC so snung tong ou, BTh chatre ou, taoh BD chung further study khe tong. Akhe Reverend Lallengliana Meska, bung pho no taoh wo Bangalore wo AECS wo MTh snung ye tong. He abo dei khe chini pho resource, human resource khaohkhlai bai khe chung haba karuh karuh. Akhe bo theology mangthaoh ya mani tre bo professional line rao pho bo BBC dei khe chung haba lamo bang tong. Gbangma hing ya sing khe, a dei khe thik khe pai mi ya hing ma nung ya. Taoh wo nursing rao pho keha chung snung ri ha. Snung khouh pai ye ro Damparengpui ni sihkhla Lomjuali, la Lomjuali hing yag ou, bung pho GNM pai ye, Serkon Hospital, aro wo nching ye bo snung khouh pai ye, bo pho first class wo pass mi se. First class wo pai ye, taoh wo Marpara wo sorkari chakri dei khe mai ye thanng. Abo dei khe chung snung khouh rimo rao pho no tong ou. Bodei khe haba karuh karuh khe bo tre ni line dei rao pho chung haba lalai tong. Are bo wo bo BBC hingmo le teiphuh sai thanng dei khe bo Isor ni ha raijo hingmo le bo se ong ha. Mmang bai phola ni deing yo mokto chung pho chungruh churung thanngmai nai man khe, chung abo chung mangthaoh ye, chung jati dei khe pho krunglai ye, maya chálai ye, tresa khaphang pho kuar khe ongmai naima bai. Akhe tre mungha, chini Bru dei rao chung sisa si yag nai man khe ang kha tongmo le, bo BBC hing ye bahchamo, Bru Baptist Church hing ye bahchamo, tre jati rao bai khe ye nai hinglai mai ya khe, tre jati bai khe ye stur onglai thanng nai man khe bo bahcham kau ya. Jatre wo chung jati gboing bai khe hamlai mai ya khe ong ye tongmo. Politics wo ndui de ha, akhe tre tre bkhaoh ndui wo de ha chung krunglai mai ya khe ong tongmo jati rao bai pho. Kaham khe krunglai ye thanngmai naima bai. Tini mililai ye thanngmai nai man khe bo BBC le Isor chung no bahcha ri. Aro ang kauthai sungchumo, bo Taohmul Assembly yo ba chini Bru mang de, hing khe tre gboing painji khathoinai mthoh no hing phi sna, brao nching pho de buphainai rao pho de tong. Chini assembly juge wo se chung mang khe le soba chung lalai ya. Tini chini takhu skam rao pho tong ou, Chakma rao pho tong ou, akhe bo BBC hing ye naima pho Bru mang tong ya. Takhu skam rao pho chini thing yo tuiphang rao tong ou. Houhgra hing ye muinai hingmo rao pho no tong ou. Akhe uaingsa rao pho se tongpai ou. Akhe Borma ni brouh rao pho houhgra ongpai tongnai rao pho se tong ou chini mondoli wo. Borma, bo Burma ni brouh rao pho na. Are khe mondoli, nouhkhla kho mondoli, gboing gboing le abdi khe ongpai ni phung tong, tuiphang khe ongpai tong. Abo, bo Bru Baptist Church hingmo le Bru mang khrih khrih khe taoh wo chung tong kau ya. Abdi khe onglai naima pho no ong ya, mondoli di wo le. Are se, are mung wo se Bru Baptist Church ni. Abo ni ortho khe, Bru Baptist Church, mam Bru hing yagmo wo being mchiphleh ye tong ou. Chini Bru rao le mchiphleh nai hing ma choung ya, being jati rao khe mchiphleh phimo tongphi ou. Bru wo khe tini mmang dei yo pho, phola dei yo pho, bo Mizoram bai North East wo nai ha sing khe, bo state khongtham Mizoram, Tripura, Assam, chini Bru tongnai rao pho. Jeba dei khe ching ye rtai nai pho chung hase khe ong ye tong. Akhe chini khaphang thuh phumai nai man bo panda wo. Nijer daoh daoh khe khaphang thuh phu ye chung serious khe lamai man bo panda wo. Chini Bru hingmo no le kláising ri nai nang. Boro ni baoh wo Reverend Doctor K Thanzauva, Jatre ni BCM General Secretary, bo BBC bahcha ye brao recognize ongmai man bo panda wo haba lanaiha. Ang no sakhnarimo kauthai tong. Bo nouhkhla wo, skam bai Bru bulai ye thoikláilai thanng sing khe, skam Bru ha no hok dei khe bu ye las klái ri ha sing khe, abo skam ro aini pal ong tongphi pho ang aini achouh bodei khe naikhlailai tong ha sing khe, abo skam ha nai le ang se khaphang wo muhtoi kraikhuh nai. Mama sing khe Bru ha no las klái ri ti abo. Ake Mousi pho Aigupta ha wo brao sleing klái ye tong phuh somoi wo. Jang, Aigupta ni brouh bai Israel rao bahlai ye, bulai ye tong phuh somoi wo bini khaphang sa ye, abo Aigupta ha no bu hoih mlei khe. Abo dei khe khaphang sa ye tongnai le tma hing khe, saoh ni painji nije nijer abo dei khe last klái ya, abo dei khe ma che ma nuh ya. Tini kangal gorib klái ye tong ou. Abo no serious khe chini khaphang thuh phu ye chung thanngmai nang panda wo, chung ching chung khaphang thuh phu lai thanngmai nang panda wo. Bo Bru no akhe bo no international level wo pho being approve ou. Mondoli di wo jat ni mmung tingmai ya hingmo di rao le ong ya, ting yag ou. Bodei khe being chole thanng phung tong. Boro le problem kroi. Khe taoh wo chung joto suh kautma kaham khna ye thanng ha. Amo ye mchi kromo rao tre taoh wo sa ye bujemo ni khui ye boro sisouhmai ya simchumo rao tong mi sinang khe, khnang tola wo phone number ri nai, chini ES ni phone number ri nai. Nrao chini BBC ni simchumo, samchumo, sungchumo rao gbangma tong khe, nang yakgu wo pho sungmai nai hing ye ang samchu phi ou. Ong khe bo khui ye, taoh wo last wo Bru Baptist Church mondoli yo gbu ya ongnai rao no le samai ya, gbu ye tongnai rao no. Chini Bru Baptist Church khathoinai mthoh rao no kau bara khe kauthai thai sukchaih mchumo rao de tong. Khakchang song khe ma tong ou. Abo question no hah ya khosni sisa short khe ang samchumo tre thai ya tongmo le. Bo BBC ni dei wo, taiphuh kamaimo bai BBC ni ortho, bahchamo ni ortho chung sa ye thanng ha. Akhe buskang lamo chung habala ni choungmo pho no sasu highlight dei khe detail khe le khe mai ya. Apho sa highlight dei khe khe mchumo tongphi ou, ri mchumo tongphi ou. Boro BBC taoh wo chung raisa bosi chi kaha development pho no gbangma tong ou. Akhe being bai partnership onglaimo pho no tongpai ha. Khe tre chung buskang lama wo bujai naima, kasa naima ni khe chini thing wo step tongmo le. Taoh wo international level dei rao wo chung mkoih nai hing ye tong ou. Isor phaing se ri ha sing khe bodei rao pho no ongmai nai hingma chung ou. Khe tre chini administration de ong ha chini bo BBC ni hingmungma pho taohsa tre being mondoli ktor rao hingmungma ja dei khe chung hing chung ou. Taoh wo chini account rao pho chartered accountant rao bai khe chung no audit ya ha. Bodei dei wo being sorkari ni level dei khe pho approve ongmai naima ni dei wo chung haba lai tong ou. Akhe tre human resource development taiphuh sai thanngmo dei khe ye abo dei pho no chung khe chung ou. Taoh wo skill development training center rao pho no chung bahchari hing chung ou. Akhe library dei rao chung bahchari hing chung ou. Library, central library bahchari chung rimo ni ortho khe khnang dei rao wo Isor se kothe mai ha sing khe Bible school rao chung ro wo tong ni hing chung ou. Taoh pho Bible school chung raisa mai ha sing khe phrungmai nai le tong ha, qualification, qualified person pho no chung phrungmai nai pho no tong ha. Chini pastor rao, akhe chini staff rao ni sing pho. Abo dei khe ye raisa ni chounglai tong ou. Khe tre BBC ni chini literature development baoh wo chung chounglai ye. Chini thing wo publication board dei rao pho no chung bahcha ni chounglaimo tong ou. Dei rao printing press dei rao chung ranlai ye. Abo dei khe chini Bru ni kau tresa prochar ongmai naima ni khe ye, bai soimungma, khamungma khaohkhlau bai khe tresa haba ka naima ni khe ye chung choung ou. Akhe human resource development khaohkhlau bai wo taiphuh wo skill development training center hingmo mangthoh ye, tre chini 10 year plan rao pho no tong ou. Planning commission rao chung bahchalai ye, bro borsi chi bsing wo doctor keha suh de chung phrungmai no, phrungrimai no hingmo dei rao pho no tongphi ou, Isor ni yakpha wo tong ha sing khe. Akhe nursing training rao chung abo dei rao pho no chung chounglai ye tong ou, brekhe ha sing rimai ma. Akhe taoh wo le taoh jora wo Bible school ha tongnai rao le gbangma tong ou, chung support mo rao pho no tong ou. Akhe taoh wo channel pho no tong ou. Bodei wo le chung problem taoh wo le askasa taoh wo le face ya khou. Je snung chunai le BA ong ha sing khe AICS wo pho snung ye tongmai ou, aro interview mai ou, training mai ou. Akhe abo ni pora wo ma hing nai, academic wo sa bright nai rao le further study pho no chung hoihlai ou, abo dei khe onglai ye tong ou. Ang bai human resource development dei rao wo chung taoh wo haba la salai ye tong ou. Tei sa dei khe haba kto kto chung la naima skill development training center. Aboro wo khe chini Bru ni kaimung chungmung taohsa development ong mai man bo panda wo ri taohmo tma, carpentry de ong ha, khe tre tre dei rao pho no gbangma tong ou. Akhe hospital dei rao pho no chung khaphang wo le chungmo tong ou. Abo dei baoh no chung bo 10 year bsing wo doctor keha suh de chung pho hoihmai no hingmo dei rao pho no, abo ni dream dei rao khe se ma tong. Himba wo bodei chini plan dei rao wo, khnang rao wo le Isor se gothe ma sing khe. Mane tini khnai khe pura khe sungmai ma plan rao le ong ya, betha project tor ong bo wo. Sorkari rao bai khe haba la khruhlai thanng ni pho no nang ou, tre international level dei rao salai thanng ni pho no nang nai, abo dei bo wo, tini bodei khe samung ktom rao le dire aste. Akhe chini Bru ni kha, chini Bru ni khaphang le chung le tribal ongmo dei khe, tribal rao le kha betha do ou. Tini tang ha sing khe khnai mthai nuh ni chungmo tong ou. Abo wo bodei rao pho chung taohsa mkha kuar khe ye, project ktor rao le chung bodei khe sai thanngphi pho tini khnai khe pura khe mai man khe ong ya. Chung joto sipai mondir rao, abo dei wo dei rao pho chung khaphang wo chu ye tong ha sing khe. Khe BBC member rao ni baoh panda wo ang samchumo le, taoh Isor hing yagmo bai, mosa bosi ching chung lai thanng ha. Akhe ang nijer nijer pho kai ye pung ya khe tei phuh wo skangther wo sai thanngmo dei khe ye chini rungmo simo pho no being no kasouh ya. Tini tore more khe chung are khe onglai tong sei, Isor ni ha bai painji ni baoh wo bodei khe ye tanglaimai tongmo rao pho Isor ni hing yagmo se. Chung rung mi, si mi hingmo ni kau mai ya, kasouh ni kau mai ya. Are bo ye joto no prathona khe khruh naima ni khe ang kaba ou, skangther wo le. Akhe chini plan and project tei pho sai thanngmo dei rao pho prathona khe khruh naima ni khe ye kaba phi ou. Akhe chini BBC tei phuh wo sai gbangma khe, kau klauma khe sai thanngmo dei khe ye. Chini chungmo, kasouh ni hing chungmo, kathaoh ni hing chungmo dei rao pho no tong pho pai bo wo. Abo dei rao joto suh wo support rilai ye, tini kau kti rilai ye. Abo dei rao pho thanng man khe chung mang pho chrai skou, rungmo simo pho asuh sol ya, experience pho kroi kho tei sa dei khe ye, ang snungmo bai le bosi chai skuh skou. Tei pho bosi ba pastor hingmo, pastor mang khe tangmo se, aini further studies bosi ni khui ye samo se. Abo further study bai khe punglaiphi pho se, taoh bosi chai rao skou, aini experience pho se. Abo dei yo le choha junior skou, bini mondoli wo nai ha sing khe, aro bo wo joto no ang kabom chung le prathona khe khruhlai di. Ro chung samung ta semai nching yo church bo ES le chung lalaimo se Reverend Lalzuitluanga, Reverend Jomarai hing ye chung joto simo, bung bai khe semai April wo nching chai chung church ailai ou, ro office wo chung tong ou. Abo wo je pho first time mo dei khe samung kta. Tini wa wai no sorkari level wo ma salai thanng pho tong ou, wa wai le chung mondoli tre tre dei khe haba lalai thanng pho tong ou, abo wo bodei wo chapha kropha chung rilai ma tong se, bodei wo joto prathona khe khruhlai ye. Akhe tre saphi mchumo le, mnusu le tini somoi bai jo tongphi ou. Samung tangra ni hingphi pho somoi rilaimo. Tini somoi bosa naiphi naigra hla, ma brekhe ongphi no bo pho, hingmo dei rao pho no chung pho tongnai nangphi ou. Aro bo wo chini samung tangmo ni deing yo se chung, abo bthai ni deing yo se chung brouh no rtalai ha sing khe, bo brouh le samung tangmo ong ya mani samung tang ya khosni, jokhon bini achouhthai wo achouh phuh nching ye, bo le gothe ni yando, bo le hampa ando hing ye chung rtalaimo slái le. Bini samung tangmo ni bthai nching se chung rtalai ha sing khe, bo le brouh khasa se, bo le brouh khasa ong ya, abo no chini chung simai ba wo, jo pho no sa rilai phi ya ni nangphi ou bodei kauma wo. Aro bo wo joto no ang kabom chung le prathona se chung khelai na, bo mondoli wo se chung kchaih khe tongnai ha sing khe, Isor asirbad ri nai hing chung si ya ni khe nang ou. Isor no chung prathona khemo pang ni nang ou, chini mondoli joto ni baoh wo, chini bo mondoli wo channel BC ni deing yo se Bru jati joto khnang le, Tripura, Assam, Mizoram taoh wo se ong tongphi pho, khnang le international level khe chung cholai thanngmo tong ou. Bangladesh rao pho taoh wo ringkhlai tong ha. Tre Myanmar pho tong ou chini Bru. Laos rao wo, Vietnam rao wo, Bru bsa mo dei ha sing khe, tongpai pho khna ou. Aro bo khna international level wo chung cholai thanngmai man bo panda wo pho. Taoh wo bo BBC se chini khe channel kaham ong ye, taoh dara wo le ong ye tong kho hing ye sama saphi mi se. Ang brouh chung se kaham khe Isor ni thing yo bisa chá ye chung tong ha sing khe, prathona bai khe tong ha sing khe, abo no Isor asirbad ri nai hing ye thaohmo the le sa saphi mi se. Khakchang ha, jang achu, chini ES, Executive Secretary, chini Bru Baptist Church ni taoh wo daito mai tongnai bai, bini somoi moilo nang no tini chung joto bai khuile nai hing ye riphi bai betha bini sahka khakchangmo kauma saphi ou. Abo dei khe bo khui ye tre joto suh chini office ni manoi tongmo dong ha tre tre rao chung joto nailai nai nang, chung abo pho. Bo joto suh le, nrao brao cháya ka ye Isor mmung wo chanda yaphaihmo bai Isor asirbad rimo bai khe, paila mai mi se hing si ye, bo joto suh headquarter ni manoi kaham kaham, gari dong ha tre tre joto suh paila maimo le, nung ang no Isor asirbad rimo bai khe ye lamai mi se, chini se bagra joto nung ang pho se si ong na hing ye, si ye chung abo pho chung nailai nai khe taoh wo jora khakchang ha.